Malawi Brief. Bishop Kachenje akuti iye ndi odabwa ndi zomwe zikuchitika. Kodi chachitika ndi chani? Takhalani pomwepo timve nkhawa za mkulu ameneyi. Amalawi, ine ndine Bishop Kachenje, mmodzi wa atumiki a Mulungu m'dziko lino. Amalawi, ine ndine wodabwa ndipo okhumudwa kwambiri ndi zigamulo zimene zikuchokera ku khoti. Chiwinire cha Profesa Arthur Peter Mutharika kapena chiwinire cha chipani cha DPP kuchosa MCP, chipani chimene chimazunza anthu. Ndaona zigamulo zodabwisa, zigamulo zofuna kuphinja Amalawi. Amalawi, izi zandikumbusa kuti mavuto amene atira kumana nawo m'dziko lino kuti MCP ilowe mboma idali plani ya makhoti. Kunena moona mtima, ngati kuli ndani wamkulu wa Profesa Arthur Peter Mutharika, ngati kuli ndani wamkulu wa chipani cha DPP, ndi amakhoti. Amakhoti ndi amene akufuna kuononga dziko lathu Amalawi. Ichi ndi kubwera kuyankhula poyera. Amalawi tisakhale chete, wina asakhale ndi mphamvu kuposa malamulo m'dziko lino, wina asakhale pamwamba pa malamulo. Zimaoneka kuti amakhoti athu ali pamwamba pa malamulo. Muone chigamulo cha Nyamata Zikwanje mene chinabwerere, muone chigamulo cha Richard Chimwendo Panda mene chinabwerera, muone zigamulo mene zikubwerera za anthu amene anaba chuma chochuluka m'dziko lino a MCP, muone chigamulo chimene cha agamula cha banki. Nthawi yonseyi adali kuti njira yonseyi ndiyofuna kuphinja Amalawi, kuphinja Profesa Arthur Peter Mutharika. Maplani a majaji akufuna 2030 DPP isazawinenso. Inu aboma limene tikulamula takhala tikukuwuzani kuti chonde konzani m'makhoti. Fa pamene akulimbana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika akulimbana ndi Amalawi eni. Pamene akufuna kuphinja a Profesa Arthur Peter Mutharika akuphinja Amalawi eni. Amalawi tisakhale chete. Nimafuna nimemese ansanga, nthawi ya mademo ija ndi inoyo. Nthawi ya mademo amakhoti athu ali pamwamba pa malamulo. Amakhoti ali pamwamba. Nimemese amademo aja nthawi ino ndi nthawi ija kuti mademo achitike, wina asakhale pamwamba pa malamulo. Kuti tipezeke ndi mavuto 2020 tilowe m'mavuto. Tidalowa ndi amakhoti amene anabweresa 50+1 amene anabweresa sinachokere ku parliament. Amajaji athu ali pamwamba pa malamulo. Mukumbukire zaka zambuyozi udatuluka jaji wina amene anabwera poyera kuulula kuti ku majaji kuli ziphuphu. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni kuti majaji athu ndi aziphuphu. Majaji athu ndi aziphuphu. Chonde Amalawi tilikonde dziko lathu. Tisalole wina wake akhale pamwamba pa malamulo. Majaji athu ndi MCP. Ichi ndi aliyense akuziwa. Njira zonse zimene akupanga akuphinja a Profesa Arthur Peter Mutharika. Afuna aononge masomphenya a Profesa Arthur Peter Mutharika kuti a Profesa aoneke kulephera. Amalawi ngati tilikonda dziko lathu. Ndine Bishop Kachenje, tisakhale chete. Tisalole kuti wina wake akhale pamwamba pa malamulo. Wina aliyense asakhale pamwamba pa malamulo. Majaji aonjeza. Amene mufune namba yanga ndi 088 12 ina ndi 099 5252 356. Shalom, shalom, shalom. Ndine Bishop W. Kachenje. Uthenga wanga mazulano upite kwa azipembedzo, amabungwe, amakhoti, andale eni, komanso Malawi wina aliyense. Ndafuna ndikuwuzeni Amalawi, nkhuku ya njiru simayikira mazira. Nkhuku ya njiru
Amalawi umuzi, Amalawi osauka akuyamikira usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Amalawi kumuzi. Pano Amalawi akupuma mpweya wina kusiyana ndi usogoleri umene wachokawo. Usogoleri wachakwera umene unapinja Amalawi, umene wazuza Amalawi. Amalawi akuyamikira. Ndendafuna ndikuwuzeni inu amaudindo, kaya ndinu azipembedzo, kaya ndinuyo amakhoti, ngati kuli mbali imodzi imene ikukhotesa zinthu nziko lino kunena moona mtima ndi amakhoti. Chilowere cha Profesa Arthur Peter Mutharika, amakhoti akhala kupereka zigamulo zodabwisa. Zodabwisa. Ndendafuna ndikuwuzeni Amalawi, wina aliyense alikonde zikoli. Tisakhale ngati ziko tidachita kubwereka kuti tikaliwononga tikabweza. Zikoli ndi lathu. Tiye tilikonde ziko lathu. Tikonde m'bado umene ukubwera. Ndafuna ndikuwuzeni kuti Amalawi kumuzi akuyamikira usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Chonde amene tinako kuthekera tiye tigwirane manja. Ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W. Kachenje,